Mayap a abak pu karing sabla. Magrosaryu tana pu. Indung alang musing keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa dian mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak a bugtung a Ginu tamu, pengli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, maklukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karing magbalik ya naman keti, ba mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing karian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Pagnilayan tala pu ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami, kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami, kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami, kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami, kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, panalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlung misterios king ligaya, ing pamanipa ning Banal Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, iyuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakuran na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu pu ing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu pu sana king ligaya banua ring anggang kaladua, lalung-lalu na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, nyang kasalukuyan mu nang manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, yambat na kang menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampong yuma at panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi kang pepalakuan nang anak nang Eva. Ikang pangingisnawan ming malalam, daralan keng matatangis ngeni king karnalan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo ning mapupus na keti king yatu, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o makalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain makamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu, kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak. Pre, no, tinulid yung kay Kangkay. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Prince Galura, a manuknangan Bacolor, Pampanga, at Miss Josel Castro, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, makasadyang kasal king April 24, 2020, maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Mister Marvin J. Garcia, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Pauline Sarmiento, a manuknangan Mandasig, Candaba, Pampanga, makasadyang kasal king April 30, 2022, a maganap king Parish of the Lord Ascension, Lourdes Heights Subdivision, City of San Fernando, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Kaniting banal a misa, idaun ta ring panalangin tamu't kapasalamatan king balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Mister and Missus Rodolfo Di Macali, Eddie Balingit, Gloria Matic, Pina Mercado Sambal, Delfina Mercado Anuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mister and Missus Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Missus Corazon Dicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drug Store, Cherry Gamboa, Mister and Missus Renato David, Remigio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Missus Verinia Luge, Eduardo and Frida Gomez, Mister and Missus Romerico Dizon, Milagros Santa Cruz, Janet Dizon, Xavier Pet Veterinary Center, Councilor BJ Lagman, Mimerto and Sinya Dizon, Abigail Bravo, Riegan Pineda, Mister and Missus Antonio Borlat and family, Luz Angeles, Mister Marlo Comia, Missus Joby Comia, Ria Lampa, Mister and Missus Fidel Goson and family, Maria Teresa and Michael Angelo Angeles, Aurelio and Rowena Escoto. King special intention nang Encarnacion Bernardo, Mister and Missus Jesse Salak, Maria Manalo, Jethro Ginto, Omalin and Maricel Sel Gopez, Gomez, Mayor and Missus Eduardo Di Mandatu, Miss Ria Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Alicia Samia, Susan Pamintuan, Eddie Balingit, Arlene Cortez, Norberto Blanco Junior. Antimurin king kebaitan nang Celeste Para Serrano, Joren Alfonso, Benito Mendoza. King quick recovery nang Francisca Lampa. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Arturo, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio Victoria, Carlito, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Alicia, Francisco, Nicolasa, Teresita, Richard, Lydia, Ronald, Rafael, Asuncion, Darwin, Angela, Emiliano, Francisco, Adelaida, Nesitas, Joseph, Aguinaldo, Ronalyn, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, misan pa makatipun ta king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, king kalima nang Domingo ning panaun ning Kuaresma, kening kekatang pamaglayag, pasibayu tayang pakiramdaman at panamdaman ing maragul nang pakalulu ning Dios king balang metung kekatamu. Wa man kanya-kanya tang kaynan, kakulangan, kasalanan, dapot potang inamin tamu, tinggap tamu, at masolo tamung sinisi arapan na ning Dios, patawaran na katamu. Batangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, ing lugud ning Anak mu, tinaid neng tanggap king pamailasa king krus, ban ding kapatad na kamtan deng ligaya ning bayung bie. Alilan mu ing kaimutan mi king pamamie king sarili. Saupan mu keng abayu mi ya ing yatu king dalumdum ning keyang kasakitan, painturu king bie at tula ning Paskung pamanyubling mie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Magsalita ya ing Ginu, a ginawang dalan libutad ning dagat, metung a pidalanan libutad ning mapanganib a danuman. Dela ning mayupayang armada king kasiran, ing armada ring karung panggera at kabayu, miragsa la at kapilanman e na pasibayung talakad, anti ing api ning sulu, mitda la. Kalingwan yu na ing bage mengapapauna. Kareti e na kayu manalakaran pa. Panayan yu ing bayung bage a kakung daptan. Mapapalyari na. Ngeni pa, akakit yu na. Gawa kung dalan libutad ning ilang, at dinan da kayung batis a mamagus king disyerto. Galangan da ku, agyang ding mangabangis a animal, ding asung gubat at ding ayup a ostrich, purian da ku, potang payagusan ku la ring batis king disyerto, ban munye danum karing taung pinili ku. Ila ring taung lelangan ku para king sarili ku, at ikanta ra kaku ing kapurian. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Tune ping makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Tune pin makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Inyang binalik na kami ning Ginu karin Jerusalem, balamu wari maninap kami mu, sasagakgak kami at magkanta king tula mi. Tune pin makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami. Mesaya kaming e mu nanu. Kanita ngarang sinabi ring bansang manakit, ing depat ning Ginu para karela, binang makapagmulala. Tune ping makapagmulala ing depat na para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Tune pin makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Minawa ke sanang pasibayu, o Ginu, anting danum a babie ning uran karing mengalanging ilug. Detang menangis inyang tatanam la, sukat lang magsaya ngening pupupul la. Tune pin makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Detang tatangis kabang daralan da ing bining itanam da, magbalik lang daralit king tula, kabang sasaka ra ing karelang pupul. Tune pin makapagmulala ing depat ning Ginu para kekami, mesaya kaming e mu nanu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Ing sabla lalawan kung alang kapakinabangan, alang-alang king metung a bage, tutung maulaga. Iti at e aliwa, nune ing aku, akilala ke i Kristo Jesus a Ginu ku. Alang-alang kang Kristo Jesus, pibatan ku ing pangabating ning sabla. Lalawan kung antimong alang kuenta ing sabla. Akamtam ke sana i Kristo, at lubus kung miyabe keya. Mipabanalan ku e king kapamilatan ning nanumang kapamintuan king kautusan, nune king kapamilatan ning pamanyalpantaya kang Kristo. Iti ing kabanalan a manibatan king Dios at makatalakad king kasalpantayanan. Ing bukud mung buri ku yapin ing akilala ke i Kristo, at panamdaman ku itang upaya na ning pangasubli nang mebie, at ing miyabe ku king kasakitan na, ban milupa ku keya king kamatayan na. At ayasahan kung aku mismu, miyabe ku king pamanyubli rang mie ding mete. E ku sasabian king ikua ku nang tinggap iti, o king aku banal na ku. E ku pin patugut magkapilit, ban akua ku iti, uling i Kristo Jesus, ikuanan na ku. Wa, kapatad, e ku isipan king ikua ku nang apakirasan. Dapot, ing bukud mung daraptan ku, yapin ing kakalingwan ku, ing delanan ku na. At darapatan ku ing sablang agyu ku, ban pakirasan ing atyu king arapan ku. Inya, pupulai kung matulid king pakirasan ku, ban akua ke ing premyu a alang aliwa, nune ing bie alang angga karin banua, a yayaus ning Dios king kapamilatan nang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristo Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, minta ya i Jesus king bunduk ding Olibo. At kabukasan, abak a maranun, minta yang pasibayu king templo. Lepitan de ring sablang tau karin, linukluk ya i Jesus, at tiru na la. Dela re king arap na ing talaturu ning kautusan at ding Pariseo, ing metung a babaing merakap makipangalugud. Pepatalakaran de ing babai king arap da at ngara kang Jesus, "Maestro, merakap ya ing babaing iti a makipangalugud. Agpang king kautusan, inutus na kekatamung Moises king ing anti kaniting babai, paten ya king basibas batu. Nanu ing asabi mu tungkul keya?" Sinabi re iti, ba reng pakirakpan. Ban atin lang abusbus laban kang Jesus. Dinuku ya i Jesus, at king kapamilatan na ning taliri na sinulat ya king gabun. Sigiran de king karelang pamangutang. Inya inarapan na lang Jesus at sinabi na karela, "Ing ninumang alang kasalanan kekayu, ya ing munang masibas kaya." Dinuku yang pasibayu at sinulat ya king gabun. Inyang dimdam da iti, meko lang tunggal-tunggal, magumpisa king matuang dili. I Jesus namu ing melakwan at ing babaing makatalakad arapan na. Minatna ya i Jesus at ngana king babai, "Nu la karin? Ala waring mitagan metung man karela ban matul keka?" Nganang mekibat, "Ala pu, Ginu." Nganang Jesus, "Aku man, e ra ka atulan. Mako na ka, at e na ka mikakasalang pasibayu." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. Bayu ke pu miordinan anting metung a ganap a pari, kabang diakonu kami keni king seminaryu, magbalik kami para pu ketang kekaming pinakatauling diling exam. Ausan de pu ad audientia ngara o ad auds. Baluan yu pu kasi para ing pari makapagpakumpisal ya, kailangan ne pu ing faculty a manibatan king kekatamung arsobispu. Pero bayu ka mika-faculty, dapat apasar me pa itang ad auds exam. Mengari mu pung deng gana-ganang professors mu, atsu la keng panel, at kaybat, ban kunwari mangumpisal la keka, at pakiramdaman da ka makananu kang pakumpisal, ne pu. At tandanan ku, inyang aku makalukluk ku. Kabi reng metung kareng professors, mig-role playing ya, ya mu kunwaring mangumpisal, nganang sinabi, slang ya pa mu, "Father, I have sinned," ngana. "Forgive me." Aro, Diyos ko, ngaku, man-English ing kanakung penitent, ngaku. Siyempre, palto mu, balu mu ne pu. "So, what are your sins?" ngaku naman mu. Mekibat ya. "I lied," ngana, slang ya. "I lied," ngana. "I say bad words sometimes," ngana. "I disrespect my parents," ngana. "And lastly, Father, I committed adultery." Kapamu na, ngaku. Kasi you have to identify ninu ing penitent mu, ne pu, nanu ing kabilyan na. So, kitang ku, "Are you married?" ngaku. "No, Father, I'm just 12 years old." 12 years old, adultery. Oneng abe ya pu king exam yan, ne pu. Nya pin, dinevelop ke, sabi ku, "What do you mean by adultery?" ngaku. Mekibat ya. "Well," ngana, "I was with my two friends, so we are three all in all, and then we watched the film, only to find out," ngana, "that it is for adults only." Adult, and we are three, adultery. Sabi ku keng sarili ku, "Ah," ngaku, "pakirakpan na ku nini." And so, in-explain ke what is adultery, and then in-explain ku mu rin kaya that a child cannot commit adultery, ne pu. Kaluguran kung kapatad, kabang pigugunaman ke, pero sabi ke sarili ku, it is somehow sensible. Bakit? E na ka man makapag-adultery nung adwa kayu mu, nung metung kayu mu, ne pu. It always take a wife and a husband and a third party, ne pu. Anya pin, ustu ya pin ata ing anak, ngaku. Adultery, pare kareng tatlu, para karenyang atlu, ne pu. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, kaluguran kung kapatad, tungkul ya keng adultery, makipangalugud, merakap ya ining babai. At king pangarakap na, dela re rening talaturu, ampo pa rening Pariseo, at ino naman pung laban kang Jesus. O yan, ngana, ing babaing yan, merakap ya. Caught in the act. Gagawa na ing pamakipangalugud. Ah, agpang king sinulat nang Moises, ngana ing batas, sasabian na, sung merakap yang anti yan, pamasibasan yang batu anggang e ya mate. O yan na, kebit da ne naman pu keng hot seat ing Ginu. Nang sabi mu kaya? Ing Ginu, dinuku ya at sinulat ya pu kanu king gabun, ne pu. Oneng susugiran de, nanu nga sabi mu kaya? Kaluguran kung kapatad, anyang matna ing Ginu, nganang sinabi, o sige, ngana, ninuman kekayu ing alang kasalanan, muna yang mamulut batu, basibasan ne. Tsaka e dinukung pasibayu at sinulat king gabun. Ing kuwentu, sasabian na kekatamu, ala metung man memasibas kaya. Balamu mu pu wari, aduang panlalawe, panlalawe da ring Pariseo at ding talaturu, at ing panlalawe na ning Ginu. Nanu ing panlalawe da ring eskriba at Pariseo? Mengari la pung magletrato, o yan pu, magletrato, ne? Magletrato la. Na balamu mu, potang migletrato ka kasi, you capture the moment. Ale? You do not only capture the moment, but you immortalize the moment. E mu ne haburita. Ay, ating ebidensya, o yan, letrato, ne pu. Nya pin ning kay, "Mong, anyang birthday ku, minta ka," ngana, ku na tandanan. "Ay, ali ku ata," ngaku, "minta ka, o ining picture ta," ngana. O, ala kang akarapat. Tambing yang ating ebidensya. Nya ning kay ngeni, bala namu, pipicture, e wari. Kaybat ning misa kanita, lumapit la reng tau, "Among, siklaud pu." Ay, God bless you. "Siklaud pu, God bless you." Ngeni, aliwa na. "Among, siklaud pu, papicture kata pa, Among. Paletrato ko pa." Ne pu, pi-selfie-selfie. Idi, i-capture na itang moment a ita. Anya pin potang papicture ka, uling balu mu, maglamba ya yan, akit de ngan. Yan ang gawan mu. Malagu ka. Pante ing polbo keng lupa ku, ngana. E ku marinat, ala kung mure, ngana. Bakit? Buri mu lunto ka malagu. Lunto ka masanting, ne pu. Anya pin, e tala buri deng stolen shots. Bakit? These are our unguarded moments. Nya yaku neng kaya ti ku stolen shot, potang alimbawa, makpangan ku, ngana, kaya malitrato ka. Akit nang tambing, katako ning pare, nga mu. Yan, metung ya pung karanasan, e ku kalingwan mu naman, misan memindisyun kung mete. Kapamindisyun kung mete, siyempre, lukas ku ne pu ing kanakung stola, ngana nining mebalu, "Among, ali me pa," ngana, "Ay, Yari tana pu, ngaku, magpaalam na ku sana. Saguli mu, amo, ngana. Bakit pu, ngaku. Ay, ngana kareng anak na, lagwa yu. Pa-picture tamu, ngana. Keta siping na pu ning kabaung, pepa-picture kami. Dapat atyu itang kabaung. Oneng manguang picture, kalupa na pu deng aliwa, agad da sabian, "Compress," ngara, "compress." So, ikami rugu, siksikan kami. E ku bisang mipakat ketang kabaung. Anya pin keta ku pung lele makanyan, oneng buri na nining matuang bebiyuda, siping kata ne, amo, ngana. Opu, ngaku naman. Compress, ngara, compress. Ot sukat timpana ku, ana, among, mitatakpan ku, ngana, kalapad mu, ngana. Ay, bugke pung tampalingan ne pu, pero, o ita, me-capture ya. At pane nang sabian, among, anyang binless me ing asawa ku, atin katang litratu, ngana. E ku natanggi kasi agad na mung sabian ita. Pero atin pa pung mas migit kanyan. Ngeni pu, lalu na ngeni king luna kung banua keti ne pu, maralas. Atyu ya pu kanaku kasi itang pinaka, nanu ing aus kanta? Pinaka-base na ning CCTV camera. Metung ya pu yan. Bandang tauli, potang sabian ding CCTV camera, purus karokan, ne pu. Potang sabian da kaku, "Among, malyari ta pung mag-review CCTV." "Bakit?" ngaku. "Kasi pu, mewala ing bag ku," ngana. Aro, Diyos ko, lawen mi ne pu kanita. "Ay, apulut neng makanyan, dela re keng opisina," ngara. Kutang ye opisina, atyu ya kanyan karin, ngaku. Misan naman, atin kewalan. Wallet, ne pu. "Among, review ta ing CCTV." Pare, review re ing CCTV. Aro, ikit de. Kayakit na, "Pause," ngara. Pinause de. Tsaka ne pinicture. Ebidensya ne, ne pu. Potang mantun kang kasalanan, o balamu mantun yang kasalanan ing CCTV, ne pu. Balamu ita mu ing kayang dapat. Aba, tatandanan ye pu itang kanakung bigak. Tang last week. Ay, balu ke nung ninung kinangwa. Oneng uling e ne man mekua ing bigak. E ku nya makahing sikasu, pero balu ke nung ninu, ne pu. Balu ke nung ninu. Misan pu, menanam keng tanaman keng arap i keng aduang Abel. Pangaragul a tanaman, uling mikua da na pung meragul keng pasu, tanam mu no keng gabun, ngaku. Tenam mi la. King katlung aldo, e ya sinubling mebie. Mebating ya. Akit ku kulkul nya mu, ne pu. Ala ne ing tanaman, aro, ngaku. Piginteresan da la, ngaku. Rineview keng CCTV. Ikit ke. Uy, kanyan-kanyan ya pa mu. Kanyan-kanyan ya pa mu. Ne pu, ne pu mung takut. Nya sabi ku kekayu, sung atin kong akrusunadan kareng tanaman ku, at buri yeng kuanan, dapat maili kayu. Kasi akit da kayu rin keng CCTV. Nung ninu manika, ne pu. Kaluguran kung kapatad, balamu mu ing CCTV, maralas magagamit ya, e. Wari agyang kareng barangay, agyang keng makanyan, sung ating krimen a milyari, agad dang kutang ating CCTV, ngara. Balamu ita ing gamit na ning CCTV to capture crimes, to capture sins, to capture nung nanu man pu itang marok a milyari. Ale? Makanyan ing obra ning CCTV. Mengari la reng Pariseo, dening talaturu, balamu CCTV la. Ing ikit da mu kening babai, makipangalugud ya, ngara. Pero, ita mu ing gewa na. Ala ing gewang mayap, ala ing gewang masanteng, agyang katiting mu, ne pu, parapaten mya, parapupusan me ing bie na. Kaluguran kung kapatad, maragul ya pamialiwa king Ginung Jesus. Nanu ing Ginung Jesus, nang gagawa na? Susulat ya pu kanu keng gabun. Mialiwa no pu interpretasyun, nanu kayang susulat na, ne pu. Yaku pu ing medyu linub keng isip ku, mekad, susulat na la naman deng kasalanan na ning babai. Adultery, ngana. E wari pu ing adultery, manganak ya pang dakal a kasalanan. Mesira ya ing pamilya, ngana. Mesira ing kinabukasan da deng anak. Mekad sinulat na ngan ning Ginu keng gabun. Pero, anak tamu, anyang anak tamu, e mialung tamu naman sinulat keng gabun. Sinulat me ngeni, bukas kabalik mu, atyu pa. Ala ne, ne pu. Mekad medamusak ne, mebura ne. Minuran, mebura ne. Minangin masikan, mebura ne. Makanyan ne ing Apung Ginu. Sulat ne keng gabun. Uling kabud inamin me ing kasalanan, tinggap me ing kasalanan mu, at kaybat sinisi meng masolu iting kasalanan a iti arapan ning Dios o kaya keng pamangumpisal, kaluguran kung kapatad, mengari yang misulat king gabun a mebura na ing sabla. Kareng talaturu ampo karening Pariseo, aro, mengari ya mu pu potang magboto tamu, atin tamung indelible ink. E milako-lako, makanyan ya naman karela. Anyang me-CCTV la, kumbaga, balamu indelible ink ya. E ne mawala kekayan, e ne mabura kekayan. O yan ing kasalanan para karela. Para keng Apung Ginu, mas migit yang malawak at maragul ing pakalulu na ing keyang kapatawaran, bang kanita mabura ing kasalanan. At potang tinggap me ing kapatawaran ning Apung Ginu, clean slate pasibayu. Back to zero, ngana. Back to zero ya. Nya kening ebanghelyu, ngana ning Ginu kaya, alang minatul keka metung man? Pekibat ing babai, ala pu. Nya pekibat ning Ginu, o yaku man, e ra ka atulan. Pero, mako na ka. At e na ka mikakasalang pasibayu. O ita ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. Yes, He will provide a clean slate for us. Ibalik na katamu, back to zero. Malinis kang pasibayu. Pero ing hamun na keka, sin no more. E na ka mikakasalang pasibayu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King lugud na, ing Dios pagnasan neng parating ibayu ing yatu, ipanalig tala king pakalulu na ring kekatang nasa at ding nasa ring kapatad tamu. Nya nga tangan pung manalangin. Ginu ning bie, keka ke manalig. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para king Santa Iglesiang kaluguran mi, ban king yatu mi maging metung yang lugal at metung a tanda ning kapatawaran at pamikasundu. Manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para karing manatul at ding miyatulan na, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para karing sira pibale-bale at para karing pamilyang misasanmetung, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para karing mesugat paul na ning kasakitan ning bie at para karetang manatiling ating kapanaligan, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para karing atyu king kapamahalan, dinan da sanang pansin ing pamangailangan ding tau at e lulupigan ing ninuman king karelang upaya, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Para karing komunidad tang Kristiana, bang manatili tayang tatanggapan ing ninuman king mitmung ganaka at lunus, manalangin ta king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Tanggapan na sa ning Dios ing sablang kapasalamatan tamu. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu ning bie, keka ke manalig. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, pasalamatan da ka uling pakiramdaman mu kami at papakit mu kekami ing mapibaba tamung pakalulu, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, iti sanang sakripisyung daraun mi, ilako no ring kasalanan ding dininan mung sala king kasalpantayanan Kristiano. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iting karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. aduan mung ipasyag mi ing kapasalamatan mi keka kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasala ming ugali at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uli iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaba ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu pu king panalangin a tiru ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipasaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Gawan meng malinis ing pusu ku, Siklaud tamu pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, kapamilatan na niting sakripisyu, parati ke sanang manatiling kasanmetung nang Jesucristo a Anak mu, a pirarakayan mi katawan at daya, uling ya ing Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Siklaud ta pu para king panalangin king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan ing tune magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karaasan ampong terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon pamanyira a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Iligtas, pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ding tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampong maina ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itangan pu, pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king malalagyu mu at makasaup ban sumulung kami king kabanalan manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. At uling first Sunday na naman pu, pasibayu kakatuk kami para karing kekatamung seminarista, den pung magpari tamu, ing pung second collection for the first Sunday, daragdag taya pu keng Vocations Fund. Kaba pung mag-second collection, linwal no pu reng kekatamung programa para keng Maleldo. Karen pung kekatamung greeters and collectors, potang lumwal kayu, ready la? Atin? Sana pu atin, kalwal yu, deng greeters and collectors, mamie la pu karening kekatamung programs. Keng pung tutuking Domingo, ing misang mumuna, mikaditak yang pamagbayu, uling atin pung pamamindisyun palaspas. Maganap pu keta king Gray Line at 4 o'clock in the morning, 4 a.m. At kaybat pu, ing mumunang dake magmula yang 4:30, at kaybat ing prosesyun papunta pisamban, at kaybat ing misa. Keng pung program, e ku balu nung me-correct ne, e ke pu ikit ing 8 a.m. Mass, pero atin tamu pung 8 a.m. Mass, e ko pu kakarug. Atyu pa mu rin pu ing alas 8 misa keng Domingo. Nya ita, we will use the simple rite for the blessing of palms. Makanyan mu naman ketang alas 5 na ning gatpanapun a misa. So itang metung ya mu pu itang special rite for the blessing of palms, ita mu pung first Mass a magumpisang 4 a.m. Ne pu. Kaybat ating alas 8 ning abak, atin pung alas 5 na ning gatpanapun. Ngeni, atin tamu pung misa rekoleksyon, magumpisa pung Monday, Tuesday, and Wednesday. Mag-start ya pung 5:30, Rosaryo, kaybat alas 6 ya pu ing banal a misa. Atin ta pung bisitang pari a magbie reflection kekatamu regarding Holy Week. Monday pu keng Lunes Santo, i Father Mark Anthony Torre Carreon, o ya pung Mac. Tuesday pu, makanta ya naman ing schedule, 5:30 Rosaryo, 6 p.m. Misa, i Father Marvin Dizon. And Wednesday pu, Miyerkules Santo, makanta ya naman, 5, kaybat 5:30 Novena, Banal a Misa, Father Benj Espiritu the Third. Ya pu ing Assistant Parish Priest na ning Guagua. Katuki na pu nitang misa keng Miyerkules, atin pung prosesyun. Pakibalik tayang Miyerkules, nanu yang oras tang prosesyun? 7:30, prosesyun pu keng Miyerkules Santo. Kabalik na pu ning Huwebes Santo, yapin na pu ining Easter Triduum, Thursday, Friday, Saturday, magbalik ne pu ing paring mataba, pibatan yu ne pasibayu ne pu. So, ing 4:30 Dakit Kordero, kaybat Rosaryo, kaybat Misa, kaybat Vihilia. Biyernes Santo pu, alas 5 ning abak atin dala ning krus. Kanya naman pung kilwal, magumpisa keni pisamban, dumurut ta pu keta king Phase 2, papunta pu king Baryo Bulaon, pabalik pu keti pisamban, ne pu. So, ita pu ing kekatang dala ning krus. Pangagatpanapun pu kanta pamamuge ning krus, alas 3. Alas 6:30, prosesyun. Kaybat pu, Sabado de Gloria, ita pung Bihilia ning Paskua. Danum taya pung bagya 6:30 p.m. Bakit? Kasi pu makaba ing liturhiya ngayan. More or less, miras ya siguru anggang mga alas 8, ne pu, anggang 8:30. Uling kabukasan, yapin na pu ing pamanyubling mebie, 4 o'clock salubung. Apansinan ye pu siguru ing gate, nanu ne na naman ing pagawa ning mataba, ngana, ne pu. So, every year pu kanu, poprobleman taya itang pitutukluan na ning anghel. So, ita pung matas a balamu tore ing akakit yu karin keng gate, karin ne pu tumpak itang balamu walkway tamu, na ita? Balamu tambakal pu keni, akit ye keta ita, tumpak ne pu karin permanently, ya na pung peka-arku na ning pisamban, and during salubung, karin ya pu tutuklu deng anghel, ne pu. So, permanente ne ita. 6 o'clock pu kanita, misa, o kayari na ning salubung. Ay, ini mali ya ini. Atin pung misang alas 8 ning abak, pero ala na pung misang gatpanapun. Ala ne pu ing 5 p.m. ayan. Agdi pu i-check ke keng program, ne? Sorry pu, ala ne pu itang 5 p.m. Abak ya mu pu ing misa keng pamanyubling mebie. Ayo, megulu tang makanyan. Kasi ita pung misang Vigil Mass, itang Easter Triduum, anan ita, Easter Vigil Mass, yapin na pu itang misang paragat panapun. Anya king Easter Sunday, adwa na la mu pu reng misa. Tang abak a maranun, kaybat na ning salubung, ampo pa pu itang misang alas 8. Kaybat ala na pung gatpanapun. Nung ali, ilitsun yu na ing paring mataba. Mete ne siguru kanita pu. Nung masyadu neng mapagal. So, gaya mu pung alas 8 ning abak keng Easter. Pero next week, kumpletu la pa pu reng misa keng Domingo ning Palaspas. Paganaka, magtinda la pung palaspas deng nights. Pauna ku na kekayu, mas mal la kesa king palengki, ne pu, at nung nukarin kayu mansali. Pero pauna ku na naman, sung karela ko sinali, may palaspas ka na, nakatulung ka pa. Atin la pu kasing project ngeni reng karelang, nanu ita, processional cross yata, ampong candles, saluan da la, medyu atin la pung halaga. Nya retang binye yu karelang aginaldo anyang Pasku, anyang idurut ding ninyu, ampo pa pu reng alikum da ngeni kanyang keng palaspas, sila pu reng panyali rang gamit da keng misa. So, salamat pu keng saup yu karela. Paganaka, ing kanakung holy water, maka-train ya. Sung seli yu karela, mangabilis pupulay ya ing holy water ku. Mabi-bless la reng kekong palaspas. Sung e yu seli karela, lilisya ya. Ay, ali, ali. Bibiru ku mu pu. So, ing amanuan ku mu sana, suportan tala pu rugu reng anak. Dakal pung salamat. Talakad tamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. Ing panagkat na niting panaun, mapagbayu tamu ya midaun, abayan ya ing Ginu king pamaylasa na, atatag na katamu king keyang Paskua. Panetang mangalian, migunam, midake king tinggap tamung kalam. Mangiling ta king akasanayan, at alang pigagap nune kayapan.